Nazywam się Anna Niedzielska. Od ponad 20 lat zajmuję się sportowym tańcem towarzyskim. Swoją przygodę z tańcem zaczęłam dość późno, jako nastolatka, i z uwagi na pewne problemy zdrowotne i to, że jakby wiedziałam, że by tańczyć na wysokim poziomie musiałabym poświęcić temu bardzo, bardzo dużo czasu, podjęłam decyzję o tym, by swoje siły skierować na naukę trenerską, instruktorską. I tak równolegle przez jakiś czas tańczyłam jako tancerka klasy sportowej i rozpoczęłam swoją pracę z dziećmi, z młodzieżą. Na początku pracowałam wyłącznie jako instruktor, natomiast bardzo szybko zdecydowałam się założyć swój własny klub, Szkołę Tańca Sportowego Axel, która już działa blisko 20 lat i tak szkoła z grupy niewielkiej, 20 dzieciaków rozrosła się do, myślę, profesjonalnej już szkoły, w której pracuje obecnie ponad 100 licencjonowanych par. Oprócz tego są również pary grup rekreacyjnych, grup hobbystycznych. W swojej szkole jestem oczywiście przede wszystkim trenerem, osobą odpowiedzialną merytorycznie za kształt nauki, ale obecnie z uwagi na jej wielkość w szkole pracują również instruktorzy, moi wychowankowie, jak również na stałe współpracują ze szkołą nasi konsultanci, mistrzowskie, pary zawodowe, byli mistrzowie, obecni mistrzowie tańca, czyli osoby, które konsultują naszych tancerzy i specjalistycznie dbają o ich rozwój i wiedzę. Oprócz pracy trenerskiej oczywiście jestem także organizatorem całego życia szkoły, czyli wszystkich planów, prób, turniejów, daleko pojętej również opieki wychowawczej, pedagogicznej nad parami, nad dziećmi, także współpracy z rodzicami, bo jest ona niezwykle ważna, jest niezwykle trudna. Oprócz pracy w szkole aktywnie od lat włączam się również w pracę w Polskim Towarzystwie Tanecznym na poziomie Zarządu Okręgu Podkarpackiego. Od niedawna jestem prezesem Zarządu Okręgu Podkarpackiego, a także członkiem prezydium Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Tanecznego. To wszystko sprawia, że pracy społecznej jest więcej, ale nie ukrywam, że bardzo mnie to realizuje. Zawsze swoją pracę pojmowałam przede wszystkim jako formę realizacji pasji, mojej wielkiej miłości do tańca, ruchu i ludzi. I zawsze to był mój priorytet. Biznes, to co się z nim wiąże, było oczywiście ważne, ale zawsze było gdzieś w drugim planie. I cieszę się bardzo, że to tak gdzieś wspaniale po drodze się połączyło. I mimo, że z wykształcenia jestem germanistą, cieszę się, że równolegle ciągle kształciłam się w kierunku pracy instruktorskiej, pracy trenerskiej i myślę, że dzięki temu mogę powiedzieć, że jestem obecnie w pełni spełnioną zawodowo kobietą. Prowadzenie samodzielnie szkoły tak naprawdę chyba wynika też z osobowości, z tego, kim jestem. Jako zodiakalny baran trochę lubię rządzić, mieć własne zdanie, choć przyznam, że zawsze było we mnie bardzo dużo pokory, skromności, co było trochę przeszkodą na początku w tej tak zwanej samodzielnej pracy biznesowej. To, co robię, nie do końca pojmuję wprost jako biznes, ponieważ nie prowadzę szkoły w głównym założeniu komercyjnym, wyłącznie po to, by kursy czy zajęcia, które robię, przynosiły dochody. Priorytetem jest działalność sportowa, artystyczna, również działalność społeczna i to jakby jest dla mnie sprawą nadrzędną, a że przy okazji udaje mi się również dzięki temu utrzymywać swoją rodzinę, prowadzić w tym momencie niezależny biznes, jestem niezależna w tej kwestii od innych, no to tylko jest dla mnie in plus. By rozpocząć własną działalność, myślę, że po prostu trzeba robić wszystko od początku bardzo sumiennie, konkretnie i z sercem. Nigdy nie zakładałam od razu
wielkich pieniędzy, wielkich przedsięwzięć. Zaczynałam od małej grupy par, od niewielkich turniejów, natomiast to wszystko z czasem jakby powodowało, że szkoła zaczynała się rozrastać. Grupy zaczynały przybywać, zaczynała być potrzeba większej ilości szkoleń i tak dalej, i tak dalej. Pojawiały się obozy, wielkie turnieje, wielkie artystyczne przedsięwzięcia, zaproszenia na niezwykłe widowiska i tak naprawdę to naturalnie rozwinęło szkołę i rozwinęło to, co robię. Główne problemy, z jakimi spotykam się, to oczywiście problemy, które wynikają z tego, że dążąc do wyników sportowych w swojej szkole, dążąc do artystycznych, jakichś wielkich efektów, jakby nie mogę swojej pracy wyłącznie rozpatrywać przez pryzmat opłacalności. Trudno jest uczyć mistrza, trudno jest wymagać od par, by zdobywały wielkie sukcesy, jeżeli nie umożliwia się im, nie daje się im dobrych warunków. A to wszystko wiąże się również z kosztami. Także moje główne problemy to ciągle własna baza, bazuję ciągle na salach, które muszę wynajmować od szkół. Nie ukrywam, że często traktuję jako przytyk ze strony dyrektorów taką formułę, a pani to własny biznes, to pani klienci, dla mnie priorytetem są uczniowie. A często ja mówię, przecież ci uczniowie to uczniowie państwa szkoły. To tak samo dzieci, które są z różnych środowisk, z trudnych rodzin, które nie zawsze mają fundusze i nie ukrywam, że to poszukiwanie tych możliwości dla dzieciaków, tego, żeby mogły naprawdę dużo trenować i żeby nie wiązało się to z dużymi kosztami, żeby było to przystępne dla wszystkich, to wymaga dużo wysiłku. Druga sprawa, dużo czasu. Pracuję tak naprawdę codziennie i to nie tylko praca treningowa jest od 16:00–22:00, do południa dochodzą prace związane z organizacją życia szkoły, w weekendy, różne projekty sportowe, wyjazdy na turnieje, szkolenia, udziały w pokazach. Tak naprawdę mogłabym pracować od rana do nocy i tylko czasami odzywa się ten zdrowy rozsądek, który mówi i nakazuje, trzeba wystopować, bo jeżeli nie będziemy wypoczęci, to wtedy nasza praca nie będzie nam dawała radości i nie będzie tak aktywna. Wszystkim dziewczynom, młodym kobietom, paniom, w każdym wieku także, chcę powiedzieć, że przede wszystkim my kobiety, oprócz tego, że jesteśmy bardzo pracowite, mamy niezwykłą intuicję i ta intuicja wiem, że zawsze nas dobrze prowadzi. Dlatego przede wszystkim myślę, że trzeba wierzyć w siebie, w swoje możliwości, nie bać się odważnie prezentować swoje zdanie, opinie. My, kobiety, mamy w sobie pewną sumienność, dzięki której jesteśmy predysponowane do tego, żeby nasza praca, nasz biznes rozwijał się naprawdę rzetelnie i w dobrym kierunku. Także wiara w siebie, przebojowość, myślę, że pewien styl działania, który my reprezentujemy, to wszystko może sprawić, że jesteśmy w stanie osiągać samodzielnie sukcesy.